tini chung oro kaisa kuthum lai ma asuk laikha tamni bagui hingka hingkai thangnai 15 tarik February hingkai 2023 jatibo miya salsa kebengkha oro kaisa gotna ngi thangka o gotna no tui chung kaisa phirok kifil mungrwnani bagui chung ma asuk laikha tamni bagui hingka hingkai oro BJP ni je candidate Torit Debbarma tai o jagani sthaniyo pilot nui sinijago tai bono Molin bohno Gopal bohno bingbumo borok phaiye o jagao kaisa o kamio at kaisa phaiye rang baknani hinui phaiye nai borok rokno kwbangma borok rokno kuthum rwui ulokhai borok photo tisao hunai tisaui bibriti rwo hunai mane je tipramothani borok rok BJP o bibriti rwo hunai abo haike awai khaiye mukok khlaimani ulo abono tui no chung naikha naimani o jagao borok je bibriti nao mani abo ekdom mitha kok tatal kok a jaga kondino phano borok bibriti riya tamni bagui hingke rangrwna hino hingke ba borok phaibai kha o kamini borok rok hingke phaibai mani yagulo borok juda abo haike phunukha aboni bagui no chung tini o jagao a kok ni kifil mungrwnani bagui chung ma asuk laikha nukha ani hamjuk no borok tubuui ani hamjuk hingkai Torit ni busuk klaipu tai o pilot humjaknai o Molin ration dealer manduini boni bahaino busuk klai hingkai busu songbai khe phaiye o jagao rang bakthani bono o jagao pat nakha hinui khnao ang saimanya borok rok ano phone khaihorbaio ang abo nubo nukya ani mobile o khe nubo nukjak phaiya hingkai borok rok sao nini na hamjuk song BJP o bibriti rekha ulokhai borok rok ano sudo se aro tongo hinui borok rok sondeho khai tongkho hopung sapung phone khaikya angkhe poito chaya a je orobo borok rang bakna phaio hinui dol dol phaio hinui ang khobor mankha ang afuru mandi bazar o tongo hingkai ani party ni borok no tipramothani borok rok no bo ang sahori rwbaikha BJP rok rang bagui tongoi laikha gasia o thangoi hinui hingkai ang youth rok no bo sahori rekha ulo youth rok tei tipramotha rok o jaga phaiye borok no naiphaikha naiphaimani yagulo borok oro soi soi no rang bagui tongphaio borok rok no hiya rang bak masiniya borok no joto no photo tisabai abo bibriti ungkao BJP o bibriti rekha hinai amo haike tatal kok no awai khlaikha aboni bagui no ma sao borok ni tei kono lama kwrui o jagao phaiye abo haike borok rok no bibranti khainani abo simi no BJP rok ni samung ang obo bo wanao tiprasa rok no rang mankha hingke no somadan wngjago bini dofa kwmamani bini ha kwmamano bor kono wana jakya tabuk jeta chung chini o ha chung tabuk kwmanani wngui tongkha chini dofa rok tabuk kwmanani wngui tongkha obono borok thopsa wana jakya BJP party khaiye rang nawui ba rang rwui borok no bongni songothon swnamnani abo siniche borok wana jago aboni bagui no belai kheno ang abo hai samung rok no wanao tei borok no bahai no je abo hai khlaiye borok mano sungui achai phaiye ba kaisa dofa ni bosongo achai phaiye borok dofa no siniya dofa no hamjakna rwngya wngmani abo belai kopal hamya ni kok ang je mane achai phaimani ang sudu dofa ni bagui simi no samung khlai phaio tabukhe jora ani student life tei ani tamhnai employee life hingke employee no kari bo ang chakri jokhon yakari rekha o dofa ni samung khainani ang chakri yakari rekha aboni bagui no ang paithago o kok sana muchungo ang kono dino phano o ha tei dofa ni bagui ang kebo bai phano compromise khaiya jotodin porjonto o dofa rok kaisa somadan ni jagao thangui sogaiya sak jora o dofa no phiyokmanya sak jora ang kebo ni thani khorok bomya tei ang abono kono dino phano compromise khaiya hingke aboni bagui no ang langmarena gosio dophano o dofa bai ang kagui eba o dofa ni samung no karui ang alka samung khainani abo hai ani bwkhao kwrui gosia jotodin porjonto bubagra bai kok salaiye bujilaiye bubagra bo jotodin porjonto chungno tuidului tongsak chung bubagra bai kagya bubagra bai tongnai hingke bubagra chungno tabuk somadan ni lamao kaisa jagao tolangnai chung abono samungo logi o bono logi rwui chung thanglaihnai
abono ani kesarmung jotono chini dofarok yok nani bagai nini dofa phiyok jak nani bagai norok jotono thanchang di kaglai phulai tang lagi जों tabuk party khainani joraya BJP CPM IPFT abo khaina joraya norok tabuk amtui tang di जों joto thanchao norok ma tongbai nai a thanchao norok tongbai di asukno hambai জয়নগর abo ulni ul ang norno sakale bing guardian phaiye jodi no mimangsa ngai mankha hangkai naraknai mimangsa ngai mai hangkai bahai ki samadan ngai aba karon ani nogo tongto tei ano ani yakong no tan suwe ang bahai ki himnai ba ani yakong tan suwe kang bahai himnai ba tabuk se borora ano joto no lockdown khaibe kya bo BJP thangka hane ke aba hai klai ang bahai ki mukona ba tongna ba abono sanamo songo जों media ni bisingtino ko khaisinai abono phunuknai tamni bagi hingka hangkai borok o jagani jeta o kami mo gasia kami oro kono dina phano kono party kese korei o jagao ha tai dofani kokno simino o jagani o kami ni borok rok borok ha tai dofani kokno simino wansuk layo tai aboni bagino borok ta bubagrani tuidul jak o je tipra mo thawo borok jotono khawar jak tai oro kono party habai manya a jagao se borok omtike borok osong rok na at kaise rang ni lup phunugoi rang bakna ni phaiye o jaga je obahai khlai phaikya te a jagao obahai no kaisa ব্যবহার khlaikya ani nok nukhungno borok derare nani bagai ani nok ni career no nosto khainani bagai ang khoroksa tipra mothani leader hisabe tai kaisa kai tai o tipra land eba o hano tuyei o dofano tuyei kok je jagao CPM 25 বছর চাই tongkha ang no puila a jorao tisao tai tabuk suk joraba ang a jagao o jagao a kokno na ang sai tongo dofano joto din porjonto jeta borok no kaisa samadan khlaimanya sak jora nei ang o jagao sak thari samung khlai tong emonki norok saimano tipra hani joto borok saimano jefru tipra ha tamnai tipra motha ni je ingmani abagi bubagrani NGO tipra tongo tai जों afro ang TSP ngi tongo tipra land state party ni ang vice president a jorao जों bubagrani je NGO bai chini tipra land state party no march khaiye tipra ha indigenous progressive regional alliance khaikya khaimani yagulo जों march ngmani wolono 2021 edisi election thangka ang obono wansugo ang jodino a jagao candidate rokni kok saka hangkai ani samung helengnai ba dofa rok no tuidul thani ani bumung helengnai ingko samung helengnai hene ang wansugoi ang candidate bonaya ang edisi o batalia tabuk go assembly thangka ang assembly o bubagran thani o kono ang demand khaya ang jeta candidate manani bagai ticket manani bagai ang demand khaya tamni bagai ha jodino a jagao nung candidate ngi thangkai MLA ba minister ngi thangka hangkai borok ni samung bai pailia apro borok o ha tai dofani kokno sanani borok ni thani a jora kri ngi thango aboni bagai no o ha dofani kokno sanani bagai ang kono kaisa demand tabuk suk jora khaya bubagran thani khlai asuk sa samung khlai tongo krak khaye o jorao borok rok ano sujuk nao mane bini nukhungo kaisa derare ri mankha hangkai borok rok bono heleng khai nuknai abo hai wansugoi ani hamjuk no borok ব্যবহার khlaikya ani hamjuk no torit ni busuk klaipho tai o je pilot eba molini bo busuk klaio ka abo hai khele bong ni suk ni logio to boi o suk ni khukti kok sarka rangbak na ni phaibaidi ne o kamiwo o kami ni bo hamjuk klaio ba hamjuk ni kok no borok jotono khnawoi mukoi phaibekya bisas khai phaibekya asaksa borok kabang khai phaikya ola borok obono BJP o kaisa surrender khaina nayo huniche aba haike borok ungko khlaikya tamhnai পদক্ষেপ nakha ka abono saimanai borok rok je phainai rok rang rong tlang liawoi kabangma borok rok khai haini khar thangbai khapo kisu songkok borok tongnai rok borok no rang rakha a rang bo 500 rok jono 500 ke rang rakhapo je manai rok mankha ke abo hai rok ke rang bai se borok dofano phalo o ungkoro o BJP rok ba o tiprasa BJP khainai rok ka abono belai dukho ni kok abo kopal hamiani kok jeta bosong no bomtikhe mathangi manai hne tongmani jorao bosong ni borok no
oboni yakongno tan sumani tipra sarokni no abo kapal hanja ambagai ang sana mochongo je BJP khainai CPM khainai rokno jeta norok khlai manya hampano chung khlai tongo chung khlai mano norok lama ta kebengdi a rang bai a party bai o dofano phiyogui manya o dofa phiyokjaknani bagai kaisa lama tongo abo wngkha thansa o thansa chung tabo khlai tongo o jagao o lama no ta kebengnani wngthun gotna wngkha ओंखायनो 15 तारिखनि सानजा 6टा रकनि सिमिनो ओंगानो आनि अरबो फन गोबां त्रिपुरा हानि फन फाइका बरक रक निनि हामजुग आ जागाओ तंगो बिब्रिति थानि तंगो नै ओलाखाय आनि फेमिलि न आसके बरक रक लकडाउन ओंबायखा ओंखाय आंखाय तफानो पयतो चाया आबो हायंना हनै आना मोबाइल खनो नुकजागिया आबो नुकजागिया ओंखाय बा borok rok ano phone khayo kotor leader rok bahai no phone khayo nonga hayeng thangkapo BJP ingi thangkapo nini hamjuk ni je sa jaga thangka hino engkai ani ungko bwsa okrani bumung rok ba jaga tongpho hai hene sahor bai hongkai ang tini phungkaya waisam phungai drop o kamio phayei nok burum thangai habai sungkha o sakango nongoro jata gotna ngi thangka hene borok rok sao engka abo bahai hene sabai phurokai borok jotono sabai kha abo na hamjuk se tubo hnai engkai tubo hone sakaino bono bo sungkha tabo nogo thangai ana hamjuk no sungkha hai ani thago songsi neta hingkai ang borok bai thangya khe sabai thangnai ba hane sao yagulo ani nok ni career no nini khoroksani bagai ani o ha dofa no ang nosto khlaimanya hne ang bono tini nok ni ungkoi buma bufa chong nagari rohorka mane bini susu song je o torit je candidate tongnai tabo BJP ni boka bini susu kalaipho ani susu se bi ungko hingka ba leader hingka ba ani susu se hingka ba angte borok thanai ba hane sao gosiri manya gosiri manya ang kangri rohorka bono nogo thangtong indi divorce ni kogya jesuk jora tui abo samadan nang yasak jora bini ngkorok phaitung bin garjon phaitung samadan khlainani bagai tange ani nukhungo ang je jagao asuk krak khakrak khlai ang samas ni bwskango basawi tongmani botange ano amtike nosto khaini ba ani nogo haine ang bono bujukmani bo manina naya bo sawa aba ani sususe ani nukosi clear blena tipra mothan to sodo tipra mothan boot dikhai nor bahai no kubuja kok tam khanan niku abo kubuya se boot to tipra mothan dibai khe tipra mothan rui simai जों नाखाय महाजन रुनाय जों असम्भव tipra mothan tongbai tipra mothan boot boot dibai या tipra mothan ni ni je sapai je nor no BJP ni rang otoba je kono loop phunugui BJP lang laikya abudi khai sane din bahan je kun sapai जों आबो थाइमैया गसिनो थाव फाइबेदि गुनो ताखिदि रांगुनानि नंनो कुन खाय रांसिनि बागमानि फाइदिके जों फाइका रां मागना खाय जों रांनि बागै फाइकाता निगे रां नखाय आबो रां दुइका रां खा पासा आबो गोरां नाया गां आंलाय रांनि बागैसो फाइमानि रांनि बागैसो फाइमानि रां रांनाय बा जोंनो नखाता आबोखौ रां पासा बाग खा जोंनो निगे रां पासा बायदा माने बकुन खालिया हो थांबाय आबो मिटिं से पाइला मिटिं पाइ सावबो रां kana se kun bang sambok pore se garang thang aba hada kun tin no ro aba hada आं साइमेया जोंनो बिबिति नाव जों साइमेया गनै से फाइना खै जों फाइन दर दर नखा जों खा आथु दिखे जों गथं खा आथु दंखा बे फेगलम दिखु नुया खै जोंबो गथं गथं सिया बा जोंबा बे गथं गथं बासा वइ गामै दं याखा gai netan khanam misal ang tap kan gau ho to orang bang tap thelbong gau sa theplak bang gau sa ba yang gau sa to mulai tong pring thika tap ya to gau ho tap te BJP to khu kom kai ko to tongo pring ya tongo no rang bang ni khom ma yak tap no don tong ta tong nong ga rang na ya tu jana tu kari bo si ka sarang pak yak bo pa pak yak aya ya pak yak badin khalia gai dina rang ma yak kisala iko suni no to phaya rang phaya ke rang mane soijon amang kha soijon amang pa so tai ke khat gai sar pai ये आदिनो रांबा गहनि काम बासे kai sungno sau rang gina ni sau kai rang na kai rang mang kha pa sa mang kha mai leng ni ya pa sa rang bo kha pa sa ro gina ni khna kai ang phai lang hata ye du ro thai su pai ma no kai asung no kai ulo khai bir biti diu ne bo net to dai ko ma bo sung sai ya
근데 분 나쁘로 없이한 거봐 semua tong hai tong lang ta su bi nó đấy phải rang nó sự cái rang nó sao hàm đây tong ba ra nó khai sao pa sao rồi nó này nó khai bilang ha pa sok lang ta pa sok cái mang khai lấy bi ni ko ra ko salai mo khai semua tai tam sansa ka sok tong ka Konsen kiri ni bagi dah khar nak keluk jana kiri. Na o jaga bumungro hini khanakanya bo khar thangka. Amtui bo phaimaka phaikya obo bo saimanya. Jeta o got mangnai hini bo saimanya. Engka ba bihirong ni logi logi phaikya jokon o jaga ni je tal nu khangkanya bo khar thangka ta. Kita tahu ni seleksi nokodan aing di sini taruh. Nogo na tabo. Kau sini kita apa di Bos semalam ini. Tumeri kata.